Cofio hwnna. Os oes rwy'n moyn taffaid nawr. Dwi'n mynd i rhedeg fy bus trwy'r Cerdyn. A dwi eisiau chi just gweud i mas stop. Okay? Stop. Fyna? Ie. Os gwelwch hwnna, cofiwch y Cerdyn. Dwi'n cael chi dewis un fel hyn, oherwydd dwi ddim eisiau chi meddwl bod fi'n gallu gweld beth sydd ar cefn y Cerdyn neu beth sydd ar y gwyneb. Ceisiwch anfon enw'r Cerdyn i fi. Bydd hwnna'n rhoi fe i ffwrdd, just fel WhatsApp, FaceTime. Dwi'n teimlo fel, ydych chi'n meddwl am Cerdyn D. Stryd. Dwi'n ymddiried yn dych chi nawr. Byddwch yn onest. Llaw mas yn fflat hoff na. Byddwch yn onest. Oedd hyn yn dy Cerdyn D. Na. Na? Oh, awkward. Beth oedd ti'n meddwl am? Pa Cerdyn oedd ti'n meddwl am? Ten of Hearts. Ten of Hearts? Ie. Just meddwl am that, fe? Weird. O, na. Ti'n dal arni fe? Na. Ie. O, na. Cofio hwnna. Os oes rwy'n moyn taffaid nawr. Ti'n dal arni fe? Troi e. Oh my god. O, so deall. Na. Ie. Wel, sut oedden ni darllen meddwl ti ddim? Cos o'n saith i ddechrau. Ie. A wedyn rhoi upside down. Ie. Oedd o'n wedi clicio fe, a wedyn oedd e just yn braining. Oedd e'n eich oedd bod yn hedfan o bach, ond sy'n gwneud o. Ie. Sa'n eisiau sy'n adfe. Os i weld y hyd, dwi'n credu. Do fe? Na. Sonia.